今夜のロックシティは日本公演を終えたばかりのスタティック X のウェイン、そして福田さんをゲストにお迎えしました。いや、私もねロンドンでは一度コンサートを見て、この番組ではレポートを差し上げたんですけど、まあ、福田さんにとってはある意味で凱旋コンサートとなった今回のコンサート。まずはですね、コンサート終わったばかりですので、ウェインの方から、日本で初めてコンサートをやってどうだったか、まず感想をねちょっと聞いてみましょう。I wasn't sure what to expect because we had actually heard that the fans were very well behaved here, and I didn't really expect any moshing and crowd surfing and stuff like that. So it was cool, and being our first time, it was really fun to play for fans who are seeing us for the first time. Ah, まあ僕にとっては日本で日本のファンの前でプレイするのが今回が初めてだったので、っていうか。日本のファンの前でショーをするっていうこと自体がもう全く初めてのことだったんで、うん、まあ全然日本人やねんけど全然予測がつかなかったから。緊張した？緊張しました。はい。でも日本のオーディエンスどうだったですか？ああ、すごくいいオーディエンスで、もう感謝してます。感謝ですか。あの福田さんはあのアメリカの方に、まあ、音楽の勉強にいらっしゃって、それで、まあ、あのいろいろ活動を続ける中で、まあ、このスタティック X と出会った、まあ、結成することに、ね、参加することになるわけですけど、もともとアメリカに音楽を勉強しに行った時はどんなあのタイプの音楽をいずれ自分ではやりたいと思ってたんですか？っていうか、音楽を勉強にしに行くっていうのは、その、まあ、学校に行くとかいうのは正直言って親に対する建前であって、本当はアメリカに行きたかった。本当はもうそもそもアメリカにロックやりに行くっていうのがあの理由だったんですけど、それじゃあちょっと親が納得しなかったんで、そりゃそうだね、うん、そんならまあ学校にでも入ろうかっていう感じですね。そっちかっていうと、うん、だからあの学校に行くのが目的だったわけじゃなくて、それはアメリカに行ってロックやるための建前の一つだったわけです。つまりロックをやるっていうのは、そのアメリカに行ってバンドを組んでみたいってことですか？そうですね。っていうかやっぱりあのアメリカ人っていうか、まあ日本人じゃない人たちとやるっていうことで、なんか、うん、違ったものが作れるんじゃないかとか。ああ、そうですか。こういう感じで。ああ、そういうことらしいです。いや、ウェインにね聞きたいのは、まあ、光一君は日本人ではあるけれども、別にそういったあの国籍とかね、あの全く音楽には求められていないんだと思うんですよ。つまり才能を持ったミュージシャンと一緒にその、バンドを作るということがね、いい音楽を作るってことが前提であって、どうだったですか、その、まあ、光一君が日本人であるということは全然関係なかったでしょ？Actually, I think Koichi was more concerned about the fact that he was Japanese than the rest of the band was. I rememberAfter his first audition, and we said, "Yeah, you're great. You know, we want you to be in the band." He was concerned that we wouldn't be able to understand him and whatnot, but we've never had any problems like that. And, you know, to me, someone's skin color or nationality means nothing to me anyway. I mean, that doesn't really matter. He's a talented guitarist, and another reason why we wanted him in the band was not only did we want a guitar player, we wanted someone who could add with keyboards and programming type ideas as well. So the perfect man for the job. Static にとっては次のアルバムが本当の意味での勝負だと思うんですよ、僕はね。まあ、これだけウィスコンシンがもうあのアメリカでブレイクして、自分たちにとっての次のアルバムはどういうアルバムになりそうですか？I think the second record will be very important for us. Since our first record was successful, we're taking it very seriously. We want to try to progress our sound, to build upon what we started. At the same time, we don't want to abandon what made our fans happy in the first place. So it won't be a huge departure.I think we're just going to try to experiment more with the sampling and programming, and experiment more with using a guitar. I think on Wisconsin Death Trip, the guitar is mostly just rhythm. And on the new record, I want to use the guitar to add textures to the sound. Koichi-kun, how do you think of the next album's idea?
まあ基本的にはまあこのアルバム音楽の方向性っていう意味ではファーストアルバム、まあウェインも同じようなこと言ってますが、ファーストアルバムの延長線上にありながらもそれを発展させた形っていうかになると思います。でギターに関してはまあウェインの答えと全くダブってしまうんですが、うん、まあリズムギターサウンド的にももうちょっとエフェクターとかを利用したような音とか、もうちょっといろんなことをトライしてみようかなっていうか、まあプログラミングの要素ももっとファーストアルバムより増えると思います。そうですか。じゃあ最後にですね、この番組を見てる皆さんにですね、お一人ずつメッセージを。Well, we're very happy to be in Japan for the first time, and I know we've sold a lot of records here, and we've been wanting to come to Japan for a while, and it's I'm very happy we could finally work it into our schedule to come here, and thank you everyone for supporting us. まあ僕にとってまあ来日できるっていうことはもうすごくまあ一つの夢が叶ったっていう感じで、すごく関係者の方々に全て感謝してるんですが、まあセカンドアルバムを頑張って作りますので、これからも応援してください。ありがとうございます。
Yeah, but I forgot. Take off.